26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak wet singi sora shano wado tongma lathakolo kamio laithangnai sal kisa sakang bemar manjagai thui thangjak Ranesh Deborma umor bisi thamchipa bini maiklai panda khlaina bagai mayaganang khaganang tiprasa lukurok bini nogo thangai je mantei je chuktei chupa churui laikya tipramothini sengkraktei sengkrak juksong o chupa churu laithani manjakha khwai junal chairman Bishu Deborma khwai political working president Trithi Deborma 26 Asrambari block committee vice president Subol Singh Deborma block committee member Monoranjan Deborma Santosh Deborma Nirod Deborma Dalim Deborma tei chairman juk Minaloxmi Deborma borna karibo tipramothini tei kubuni adong robo manjak baikha norok boroni rangmani norok mai kisu balai ba tam interest ingui norok tinti pasar mai kisu balai hambai barana hambai sungma magai chini media person sono apona bugosono baksa baksa onek sunglo social media ni bisitino baksa baksa comment thayo yang rangnao he se rogene kintu aba ya actually sung sanam sungma gabono sung jotono kurui sini tipramothani naharmuno sung poila NGO khaipro hatino sung sini lukurongno eba sin tiprasa do khano sung suba su khaima bisitino sung tahuzura sin tipramotha sini mung tungo sini bubagra bisinte amna sung sanam sungma hekai tinibo sung haino hai sung keboni chuba suya sung jotono oro sung je fureso tongnai eba baksa phaya tongo jotono bo 10 taka bo 20 taka bo 100 bo 200 jar jar je mansakai sung pal baksa ko baksa kai sung so banango obo kebni kuno phanja na state ne na edisini obo sung jotono sung personal jar jar sung manti sung pakai chuba lagan khlayo obono sanam sung kai tini chini taku rores ni kono sung kicha sanam sungango tan himale bo saksuri hamia prai koyek bosor jangno tam himale rangkusa kiriba sinti brasa sung besirwang kiri sung saimamoni gakai bini bokhro kaisa dokumama hote tam hinai bokhro sei jomikha sei jomongai rangkusa kirin bagi kirijaba ini rangkusa donghala ayara saiba bayro gofang klangi phunu kagele botisa bachima khamo ba thangima khamo bin umor kintu ba tini rangkusa kirin bagi sung obono time to time sung thimote chuai mali aba sung susubona moto sini phangkri kiri phano sung kisa misa rui chuba laikya kintu phano boron naruk mania bini tini nokhungo tamna bini income khne ote ke puri bosi chala saijong te bini logi tongo te bini charai buri simi mangni tongo 6 bosor masa te 12 bosor masa borni kono income kore kirija ba amon bagino bini saksuri haben bagai botini doctor wa kaham kai treatment khaimen bagai umur soksia thania thima klaika amoro sung nijibo belakai tamna khadujak eba bukharok belakai tongthogia ba haiya haipano kokre tamna kaitoni musuma bisintino ungkhaini chung khakayo musung yaphano chung chini borok sung china musung yaphano ba na umorgi yaphano kaitoni ungmani bisintino ungkhaini chung khakayo chung kha hamyaphano chung tini palbaksa kisa chuba so khaimaka abono chung sanama songango ngai ante te the sung chene paithago tabo social media jugo no tangai mo ke lukorongno phono musung ba phone ke ngada ba kabmo borok tangi phonok mo herok hintom hinmane nugota nok tangi phono musung kisa sagre hambai abono sung phunungani abo actually sung chi tame sung nijini saksa kotor khanya bagaya ba sung nijini borong manna bagaya sini phunungma ngai sung abono social media jugo agiro oro nukhana sini tipramotha ingman hotechi puila jekono party tamnai buni subasu khaimani sunglu gohina ang khakhayo age ro jemon de IPF te BJP phanga ba CPF phanga age ro no nukhana kono ba hiki subasu khaimani sung nijibo nugya ba khaimo bo krei kintu jokhon te chini bobagra NGO hini chengkha NGO hoitino chini bobagra subasu khai no tini baksa baksa ono party ro chini subasu khayo chini motha to sung khain dong all tripura ba hiki khain dong sung nijibo khain dong keba thakleya sung tibrasa khabaksa phanbaksa kai sung oba hake chubala to o chubamani jinis no bui rungthung ba sungtu nei kona koni je chini tibrasa tonai lokurok noni social media ba noni channel bisinti kai bui nugo sungtu niche sung obo rimaningo kai nono to tipramothani senkra rok hamjagai kichomisa chuba phekane tam sanai bong boge ang bong no mo hai kori jara mo borok no chuba ma bagai hambai mariu tam kai sung bo tam khaina ni borok kichomisa chuba ma bai amo bai da lai mano bong nang belai belai ke ham
Bumung kya sagra ni. Anu Pratima Deborma O kami ni bumung khay. Lathabari Sar hingkai norok tamni bagai coba nama phaika tini o batha kolo do sar. Belakang hambai chini media persons no. Jum tini je sabisa sra marim bising khobjak je chini purbo singisara disiblis oja khorokcha chini ward no chini khorokcha sengkrak chini to promothana hamjaknai bini sori chayani bangai bisi kolokmano sori chayangai tomon bisingo bo lagma sasoi tangka thanai saptani bisingo gai chungtini borok chini chaya chuya jarau chono logeri tongo ke borok hai borok no ba jekono chini public no chini maharashtra ni dagimong tongo chugya jarawa borok ni nokhong bai tamo jararo no chubana ni bangai chunga bhai koina tini khab salai chini je chukti chungjo to jaga chini district ni chini working president chini jaga phaiman jaga chini purbo singisara bc ni chairman tei behlabari bc chairman tei chini block ni chini adong rok chini santosh tongo jaga chini block ni vice president chini takhokra da subol singh abai ke chungkobongma chini sengkrak tei pramothani pal baksage tini borok nei nokhong chaya jarawa chubana hinai boni paithak ni khaksama pandani bani chubana hinai tini yapri sewi buskanga obe pheka boni nokhongo tini no paithak ni sabango chubana bangai sisa chini je chuktui jan je yak pore je chuksak chungborno boni nokhongo tini no paithak ni pandawo chubana hinai chungborno yaparmanka tei borok buchno umai jarawa chubana ni bangai yak forma bangai chungtire borno chubai manka bangai borno galake hambai je chungma haikana boskangi salo boni nokhongo ama hai chugya jarawa chungte uchubawai bong nog nokhongo ragri thanani lagma soju thanai hingga chini khorokta sengkrak chini takhowakra Ranesh Deborma botini beki sapta gaisa rongka haipana jungjalo klaijak sal kodukma salono haipan chungtini bono chini paithani salo abni singango chini kongma jarawa chini borok phai chini kongma chini mothani borok phai chuba khaborno haipano chini lagmana chungnarok manliya gai chini mahai jarawa chungborno chubai manka ngai balekena khaksama te joto phai jo warriors no nor joto logiri tini chubai mamongai joto no balekena hambai mariwo nor ni bisinti nor palbaksa chungjoto palbaksa khaima bisinti tini bong nokhongo kisisa boni pojana chung khalang rimana nei khakawai chini bong chubai manka hambai